Pusuk Debata Raja. Jongjong ahu inang dison. Alani pesan ni damang dainang do. Molo adong dapot ngolu ama, sai parate-atehon di joro ni Tuhan i. I do pesanna. Ia ahu tinggal di Bengkulu. Ia anakhonku opat. Tolu ma i baoa, sada ma i boru. Alai anggo inang parsanduk bolonku, nunga 11 taon di bagasan parsahiton. Alai anggo hami sekeluarga damang dainang, di bagasan pangajarion Tuhan do, gok holong gok dame do hami disi mangadopi na ro tu adopan nami. Jadi molo jongjong pe ahu dison ndang alani godang ni hepengku. Alai ingkon angkuanku do dapot mangan ahu. Seorang pegawai negeri do ahu, amang. Alai na pensiun be 4 taon na lewat. Sai hupapungu-pungu, sai hupapungu-pungu di na hujalo di ari umurhu naung adong on. Mauliate sian Tuhan, ndang munsat ahu sian poda, ndang munsat ahu sian na solot di rohangku. I do haroro nami. Jadi, ianakhonku on sude dohot inang nami parsanduk bolonku, inang ianakhonku on, na mangelek-elek hami, na mangihuthon pangidoan nami do di bagasan parsahiton. Tung gomos ahu mangido tu hamu damang dohot dainang, asa diboan hamu i di bagasan tangiangmu. Ndang boi sehat pamatangna alani naung mate sabola, nanggo apala rohana mangolu Tuhan i tongtong di inanami i. Jala nang hami na mangkaholongi ibana, sai tong holong ni roha na so ra suda ma sian hami. Jadi na molo ganjang umur, angka angan-angan tung godang dope. Tangiangmuna ma na mambuka roha nami pangaranto. Molo sai di bagasan dame dohot holong hamu dison, pos rohamu. Molo tung tarsompol pe annon dalan i, sai na pintuhon ni Tuhan do hami laho mambahen na dumenggan tu hamu amanami, hamu inanami, lumobi naposo. Saotik agak meleset omonganku. Di angka naposo, ro hamu amang tu gareja on dohot angka borungku, ndang na laho hapemuna i. Ndang, ai ahu seorang pensiunan pendidikan do ahu. Di kantor do ahu i 35 taon. Dohot do angka anakku, anggingku, laengku. Asi rohamu mamereng natuatuanta on. Gok kebutuhanmu, hapemu, motormu, alai songon i ma aha do na nidapotmu. Molo dijalo hamu mauliate. Molo so dijalo hamu, i do holong ni roha tu ahu. Masa natuatua jongjong, hamu manisipi hapemu, unang pola rohamu. Ndang, asa jolma na hasian, hansit do nuaeng on. Saut sada na, molo so tong do nilaionon ho, nilaionon ma ahu sian alaman na asing, ndang ho pakeonku. Gelleng ho do pakeonku. Jadi marlomba hamu tu kemajuan. Orang pendidikan do ahu, di kantor provinsi do ahu, tamat SMA do ahu, alai ro hami tu Bengkulu. Jadi hamu ba. Ndang tu angka i tong ra sitabian pandita ra, ndang na mangaraha hamu da. Na hansit do rohangku nangkin. Hape ba da. Ro hamu tu gareja hape na mena. Na palua sian penjara do hamu. Ndang, ho haholongi hamu natuatua, bereng ahu. Molo contohmu mauliate. Molo so contohmu urusanmu na be. Agak keluar. Aha ia manusia na hubosi na i, ro tarsinggung hamu di damang dohot dainang, ahu hamar parli. Ya, jadi adong do pe annon las ni rohamu. Kamar laho tu belakang, amang pandita mandok patorangkon i, nga tong be hupasahat annon. Sian tangiangmuna do disungguli Tuhan ahu, asa sai ingot tano hatubuanmi. Ianakhon di Bekasi do on. On ma anakku si nomor 2. Mauliate, manang aha hudok tu anakhon, ingkon 1 rupiah. sijalo poda, silean las ni roha. Tangiangkon hamu, anggiat tarida goar ni anakku 17 on, jala hupaingot do amang inang. Ihuthon langka ni bapa i. Ndang na mangungkit sejarah, ndang na holan sahali on be ahu mangulahon on. Ndang na mangungkit dainang da, alai ala sai torus mangolu, torus mangolu. Hupasahat ma tu anakkon, ingkon ulahononmu do amang da. Tona ni ompung, tona ni pamerengan pe sian joro i. Boha, adong na sidohononmu amang? Nah, jadi tung songon i pe pambahenanku. Sian tangiang muda do i marparbue hami, hupaulak hami ma saotik sian tangiangmuna i na gabe las ni rohamu. Mauliate di hamu amang inang, las ma rohamuna di parjolo, molo adong na hurang lobi di pangkataionku, mohon maaf hami. Marsogot manogot i jam 7, borhat ma hami amang pandita tu tano parsilahan i. Borhat ma hami inang dohot amang dohot angka ianakhonku tu parsilahan i. Masitangiangan ma hita. Dao ma angka parmaraan, dao ma parsahiton sian hamuna, asa boi hita pajumpa di ari na mangihut. Nang hami pe di na laho borhat, tongtong ma marhite tangiangmu, diiring-iring, dijoloani ma hami di pardalanan, boi hami marlas ni roha dohot keluarga nami. Mauliate ma di hamu inang amang dohot hamu angka ianakhon nami. Tuhan ma na mian di garejanta on, Tuhan ma na mian di rohanta sasude, Tuhan ma na mian nang di bagasta be. Mauliate. Awa, anggo video.